Price to negotiable ase. Aru apni khan hodai like price bishi ase, bishi ase na koi thake. Khali price ekla na sabi na, saman bi sabi. Price To BS6 etiya moikhan la stock te available ase. To apni khan kunba requirement thakishe koile ahi kena lobo paribo. Ase gari khan ki ase na ase apni khan poila moikhan koa nishina hodai update ani thakibo, ki ki notun collection ahe moikhan la te. To etu khan sob details le apni khan ke kobo. Ar moi la channel te first time sai ase koile like and subscribe, share kori dibi. Aru Facebook page te sai ase koile jaldi jaldi follow kori lobi. Eneka hodai apni khan karne moi update ani thakibo. Aru etia bi moi la channel te follow kora nai koile jaldi follow kori lobi. Aru subscribe kora nai YouTube te to subscribe kori dibi, ene janai ase. Aru para to etu sathi bhai boini khan ke share koribi. Share korise koile ki hobo, tahan bi janibo kote etu second hand car khan pai ase koile to etu la address kote ase. Sob manu confuse te thake, bishi manu moi ke confuse te thake, phone kori na hude address kote ase, address kote ase. Hoile bi address to manu khan alag showroom khan bi te gusi jai kunba to. Etu karne moi koi ase, apni khan Dimapur para aise koile Nagaland gate cross koribo. Etu piche te Khatkhati, kunba auto alag hi koribo, Khatkhati police check post par koribo de, Gandhi Garage koise koile, near Gandhi Garage ase. Gandhi Garage te aise koile apni khan nijor jani jabo. Ete Gandhi Garage to usor te ase. Gandhi Garage la next etu showroom ase, gari la showroom ase. To apni khan etu showroom te ahi kena visit koribo pare. Gari khan tu price kene ki rakhi ase, sob manu koi ase high, high ase. High to ki karne ase, jun manu ahi kena yate para loi kena jaise. Last time moi la brother ekjon para gari yate para loi jaise. Aru kunba brother khan bishi ahi kena gari yate para purchase kori loi kena jai ase. To etu tahan bi janise gari la condition kene ase. Etu para gari la condition opor te dam ase. Khali kunba to comment kori na moi ke koi thakise, "Gari la price to notun te iman dam ase, aru apni khan second hand te iman dam kile koi ase?" koi na na. To saman tu bhal aha karne dam bishi ase. Sosta tu Dimapur te bi pai jai. Moi nokobo tahan bia ase koi na. Tahan lote bi condition opor te thake. Yate la price aru tate la price bishi difference ase. Ekbar ahibi apni khan showroom te visit koribi, etu piche te janibo. To aji la vlog yate para start koribo. Apni khan ke koa nishina moi promise korise new collection ki ahibo apni khan ke moi dikhai thakibo yate. To aji yate aru ahi kena ase JMN Motor Car showroom te, apni khan bi dikhi ase yate. To etu showroom te aha to Lily ma'am para moi ke update dise, car collection khan bishi ase. Moikhan la viewers khan bishi comment kori thakise car karne new new update aise koile, aise na aha nai. To Lily ma'am para moi ke matise, inform dise, hoi aise, apni ekbar ahibi. To cholo Lily ma'am logote kotha kuri sabo. Aru ekbar log paise, bishi thanks ahi dia karne. Aru apni khan ke koi thaka nishina notun collection aise koile update koribo pa nishina notun collection ahi kena ase. Aru apni khan channel te eta bi like aru subscribe kora nai koile kuri dibi. Aru Facebook te follow kora nai koile follow kuri dibi. To ami khan ene koa nishina aji one by one apni khan ke car khan ki ase update sob dikhai thakibo. Skip nokorina apni etu sai dibi. Aru moi la channel te Lily ma'am koa nishina etia bi like and comment share kora nai koile Facebook page te follow kori lobi aru YouTube channel te sai ase subscribe kori dibi. To etu Alto 800 ase. To apni khan bi lobo mon jaise, etu notun collection te etu bi ekta ahi kena ase. To etu la price kiman ase? Lily ma'am para kobo, kiman sal laga ase? Kiman sal laga ase etu? Etu 2018 la ase aru price tu 320 ase. Condition bishi bhal ase aru apni khan bi sabo pari ase eko. Maruti 800 condition tu pura okay ase. Original paint ase yate. Sai lobi. Engine khan seal ase etia bi. Gari sabo paribo apni. Etu sabi. Pura A1 ase. Etu chakka khan dekhise na, pura tyre khan pura ekta bi grip etia bi khatam hua nai tyre la. 2007 la, etu la price tu 135 ase. Price tu negotiable ase. Aru apni khan hodai like price bishi ase, bishi ase na koi thake. Khali price ekla na sabi na, saman bi sabi. Price la hisab pra saman bi apni khan bhal condition la pabo. Sabi sob original paint ase, eko bi repaint kura nai. Engine gearbox khan eta bi sob seal ase. Ase VXI 2018 model ase. Apni khan sabo pari ase, eko bi repaint kura nohoi, sob original paint ase. Tyre khan bi sabo pari ase. Etu la price tu 450 ase. Bitor la seat cover khan bi apni khan sai ase, sob notun ase. Engine gearbox khan etu bi seal ase eta bi. Alto 800 Maruti Suzuki, apni khan etu lobo mon thakise koile 2018 model ase, 310 para etu di dibo. Apni khan bhabna kuribo negotiable hobo na, hoi, negotiable hoi jabo. Apni khan ahibi showroom te visit kuribi, negotiable hoi jabo. Gari la condition to sabo paribo apni, A1 ase. Etu sabi, pura bitor interior sabi, pura seat cover khan ekdom first class ase, A1 ase. Chaka khan sabo pare apni, etu sabi, pura A1 condition, na repaint ase, eku repaint sipaint nai. Gari toh pura na touching kurina ase, kunba accident bi nai. Gari toh chaka sabo pare apni, grip khan itya bi company lagai ase. Saise, etu gari ase, condition pura A1 ase. Etu gari lobo mon thakise koile apni khan ahi kena yate showroom te visit kuribo pare. Etu Alto 800 ekta ase, etu red color, kunba color te bishi compare kuri thake, kunba silver lage, kunba gold lage, white color bi ase, red color bi ase moikhan la te. To etu la price to kiman rakhisile? Etu 2018 la ase, aro price to 290 ase, price to negotiable ase. Oh, negotiable ase na? Aro condition to A1 ase la? Condition to A1 ase, interior khan bi sabo paribo. Taile bitor la to pura A1 ase, ekdom chakachak. Apni khan lobo gole eku loi kena kam kuribole nohoi, na garage te dhalibole bi kam nai. Yate loi kena jabi, sida cholai thakibi. Aro sabi bitor la to ekdom first class ase, bindas cholabi. Age la saise, chaka khan sabi, pura okay ase. Chaka khan to ekdom first class choli ase sabi. WagonR 2020 laga lobo mon thakise koile apni khan yate ahi kena WagonR bi ahi kena ase, sai lobi apni. Price to kiman rakhise koile to 540 ase price to. Apni khan ahi kena sabo paribo yate. Aro etu la pura interior to pura bhal para dikhai dibo, eku repaint sipaint eku nai. Sai sabi. Sai jabi, bitor la pura eku repaint nai, apni sabo pare. Gari to ekdom A1 ase, na accident ase, na engine itya tak bi seal ase de. Apni khan ahi kena yate lobo paribo. Etu to Swift VXI ase, 2014 la ase, price to 365. To etu negotiable hobo na nai? Hoi, negotiable ase price. Negotiable hoi jabo. Maruti Suzuki la Ignis lobo mon thakise koile apni khan 2020 laga ase, 530 para apni khan etu gari di dibo. Gari la condition ki ase na ase details li apni khan ke dikhabo, ahi kena sabo pare apni. Aro sai jabi, eku repaint sepaint eku nai. Manu khan bishi koi thake gari high price ase, high price eku nohoi, saman condition opor te ase. Sabo pare, bitor la interior sabo pare, dashboard la sabi pura okay ase, seat khan cover khan pura okay ase. Aru chaka khan sabi, etu la eku itya tak bi grip khatam hua nai, company laga itya bi original ase. Sabo pare, expire tyre khan etu sob A1 ase, sob condition te gari la eku matlab repaint sepaint nai, apni khan sabo pare ase. To ene koa nishina. Aru yate aru ekta gari apni khan la osor te kunba manu Eeco laga recommend bishi ase. Eeco to 2021 laga ase. Price to 465 ase. Hoi. Aru etu manu finance te lobo mon thakise lobo paribo? Hoi, lobo paribo. Lobo paribo na? To etu apni khan kunba yate Bolero pickup bishi recommend thake, comment te bishi koi thake na, Bolero pickup lage. To Bolero pickup to yate pai jabo. Kiman dam ase, ki ase, details apni khan ke dikhabo. Condition. Etu la price to 850 ase, aro 2021 la ase. Condition sabo. Bolero pickup 2021 model. Apni khan lobo mon thakise, bishi manu BS6, BS6 bisari thake. To BS6 itya moikhan la stock te available ase. To apni khan kunba recommend thakise koile ahi kena lobo paribo. Price to 850 ase. To apni ahi kena yate showroom te visit, gari sabi, condition sabi. Manu khan koi na etu khan eku matlab tyre khan sob replace kori na ase. Eku sob company laga ase de. Itya bi na painting korise, repainting korise, eku repaint nai. Apni gari condition sabi, pura A1 ase. Sai sabi, bitor la chassis khan kobi, tyre khan kobi, pura okay ase. Body eku itya bi repaint hua nai. Aru etu sabi na, mamor khai kena ase, mamor khan tu eku nai de yate. Kunba ase na banai kena thake, repaint kori na banai kena thake, eku repaint nai yate. Mahindra laga Apni Scorpio lobo mon jaise koile to yate Scorpio S10 model 2015 laga ekta ani kena ase. Dikhabo kena ki condition ase, apni khan sai lobi bhitor te khushi kena. A1 ase, aru price to 830 rakhi kena ase. Price apni khan negotiable hoi jabo, apni khan tension lobole kam nai. Yate ahibi, ahi kena gari tu sabi, A1 ase, pura bhitor la interior seat cover khan sob okay ase de, apni khan sai lobi. Seat cover khan dikhiase na, bhitor laga to pura okay ase, A1 condition. Aru apni khan ke eku repaint sepaint nai gari te. Ahi kena 2015 model ase, price to 830 rakhise. To ami khan negotiable hoi jabo, apni khan ahi kena lobo pare. Tyre khan sabo pare, tyre khan to etia bi grip khatam hua nai, company laga enika ase. Running bi bishi hua nai, kamti ase running. Apni khan ahi kena lobo paribo. Apni khan lobo mon thakise koile yate ahi kena shop te visit kuribi. Aru yate shop owner thakibo, manager bi ase. To aru finance te kunba lobo mon thakise koile moikhan finance te kena ki document ase, details apni khan ke kobo. To chalo, aji moikhan finance te moikhan la manager logote kotha kuri sabo, manager ki koi details li koi dibo. Aru etu ekta gari ase, to kiman sal la asile, ma'am? 2015 la ase etu. 2015 la ase. Hoi. Price to kiman rakhise? 450. 450. Ki asile gari tu etu? i20. i20. Hoi. To kamti hoi jabo na nai? Kamti hoi jabo. Price to negotiable ase. Negotiable ase. Kamti hoi jabo ase. i20 kunba lobo mon thakise koile yate i20 lobo pare. Ahi kena sabi, gari la condition to A1 ase. Pura sai sabo pare. Bhitor la interior bi sabo. Moi dikhai dibo apni khan one by one sob details apni khan ke dikhai thakibo. Manager ke mati. Details apni khan ke dikhai thakibo. To finance te manu, sob manu comment kuri thake, finance te pai jabo ne, pai jabo ne. Hoi, hoi, finance te pai jabo. Document ki lage, details ami aji yate ma'am logote janibo. Yate laga document ki ki dise koile yate para finance te gari loi jabo paribo. To aji ma'am logote moi jai kena hudibo, ma'am, gari to document ki ki lage, yate para janibo mon ase. Moi la viewers khan sob manu comment kuri thake, janibo mon thake. Facebook page te bi mon bishi comment kuri thake. Etu document ki ki lage, hoise koile moi gari loi jabo paribo yate. Dimapur laga para aise koile. Address, documents tu Aadhaar card, PAN card lagibo, bank passbook, bank statement lagibo 6 months la, aru guarantor ekta, guarantor la Aadhaar card, PAN card, bank passbook, aru bank statement lagibo. Aru apni khan down payment tu 40% minimum dibo lagibo. Minimum 40% lage na? To bishi thanks, apni etu update moikhan pa karne, kile moi la viewers khan bi janibo mon jaisile etu la matlab document te ki ki lage na lage, aji apni ma'am para huni loise etu document to ki ase na ase. To apni khan to aji la vlog to kene lagise comment kuri na kobi, aru moi la channel te apni khan subscribe kura nai koile subscribe kuri dibi. Moi la viewers khan ke bishi thanks kobo moi ke iman tak support dia karne. Aji la video yate khatam kuribo, bye bye. Next vlog ahibole ase, apni khan wait kuri thakibi, aru subscribe kura nai to jaldi jaldi subscribe kuri dibi, notification ahi jabo apni khan.